Kutafula pambi Sanibonani emakhaya, sivusela bonke labakhona emakhaya nasemadolobheni. Uyavusela the Reverend, uyavusela ZC, siyavusela emakhaya elihlelweni emadodana nendumiso. Nanamuhla siyangena elihlelweni, singena nawe madodana nakulolu suku. Kangithathele ithuba ngivusele bobabe bomengameli, bobabe bopresident, ngivusele bobabe bovice. Sanibonani bobabe, silapha nje sithunywe ngini sendalo umsebenzi. Sivusele bafundisi, bobabe bafundisi, bobabe bavangeli, bobabe bashumayeli. Siyabavusela bomama boJeffro, siyabavusela bomake mavangelikazi, bomake bashumayelikazi egameni lenkosi. Ngingakhohlwa ukuvusela umkhosi wetintombi
ngiyavuma ngivusele make belumanyane unjalo lesine solo kuyahanjwa bomake siyavusela Nkosi wa Sunday School naba ngiyababona bahleti ipasi lapha kubosofa sanibonani bantu bami egameni lika Jesu siyavusela emagonsa lakhona kulendzawo egameni lika Jesu sivusela umkhosi lomkhulu wemadodana ngithi labana namhla emadodana nendumiso kunjalo egameni lika Jesu ngingacithi isikhathi bazalwane nanamuhla njengoba singena nje lihlelweni kasivele singene nayo umkhosi Dodana amadodana anemandla lawa impela iyashaya ingoma lapha umkhosi wamadodana utasinika nje umhlabelelo utathi omohawo utathi vela wena nje ukuthi kuyasetshenzwa lapha ihlanganisiwe le ngoma Yebo kwaba njalo mhlawumbe uyabona la sesengafike kahle madodana hayi umkhosi wamadodana no madoda uyathi nami lo ngibona sengihleli lapha phansi nami bese sengikhomba nami ngihambisa inyawo ngenda nje uyabona la sesethi buya la itulo yabona madoda vele kumadima lapha uyabona ukuthi kuyasetshenzwa omohawo sibonga kakhulu kumkhosi wamadodana namanje solo kuyasetshenzwa sikhona khona elihlelweni losanza kuzivulela manje inkinga yenu ngiyanibona lapha nisabukela ndlanodwa aningiphi kodwa njeke ngiyeda egameni lenkosi ake sithi naku sisekelo samadodana singene manje singene ngesekelo samadodana bathi iyeza
iyeza izamasinyane. Ake sesingene sisekelo disuke dansi yithi abantu sigode esinamandla dishaya ingoma tiyayivitsita egameni lika Ake sesibadedele bafana basekhaya sisekelo samadodana iyeza masinyane. Awukwaze kwaba kuhle siyabonga kakhulu lapha siyabonga kusekelo samadodana kuphuma sisekelo lapha sisehlelweni amadodana nendumiso kuyasetshenzwa namhla lana madodana la ngiyaqela ke madodana ukuthi singavumi nje ingoma kuphela bese sesiyaphuma sesilibala kwemabholeni ngalamasondvo ngasibe nebafundisi sikhonde sibe semandleni kaNkuluNkulu indodana ndazi ngete kwalunga lutho ake sesiphindze singene lapha sithole nali likwaya lami lelikhulu kakhulu lapha litazivumela ingoma lethi ndikhokhele uYehova sithole lelikwaya lethu lelimnanzi kakhulu ngilo leli solo sehlelweni amadodana nendumiso Kaka
Sibonga kakhulu lapha usindiso lwamadodana belusinika ingoma lapha lethi ndikhokhele oYehova kwaze kwaba mnanzi madodana nasilalela umculo wemadodana uyabona lo mhlabeleli ungathi kulolongiwe sihambeni bazalwane sihambeni siye enkonzweni ngithi nangiwabona la madodana la ngithi na usindiso lwamadodana ngithi nangifike ebandleni ngifike ngikhanze uqulwa njengoba ngiyivala ngoba ngalesikhathi siwabona amadodana acula la siphinze futhi nasisho ukuthi la madodana lawa asekwesele sesithi nasifike eweseni sigadze wona lo mculo ake sesilandze lapha nali likwale elikhulu kakhulu ushikishi lwamadodana lutasinika ingoma lithi ensukwini zokuphila kwami ake sisive ingoma ukuthi ihamba kanjani ensukwini zokuphila kwami Baba ngizokubonga Baba ngizokubonga
ngizokubonga Baba ngizokubonga Baba ngizokubonga Baba ngizokubonga ezokweneza phela Baba ngizokubonga Baba ngizokubonga Hawu laze lakhala lashaywa kamnanzi lomhlabeleli uvunywa lapha lushikisho lwamadodana belushikisho beluthi ensukwini zokuphila kwami ngisaphila kulomhlaba Nkosi ungazi ukuthi bengahlala kuwe egameni Anzivele usho njalo nakabhala wakuzala uJohane nakathi hlalani kimi nami kini uma nihlala kimi nemavi ami ahlala kini ngidawuqela lenikuthandzako nikuphiwe siyabonga shikishilo lwamadodana naniyivuma lengoma asike etisukwini tamto ekuphila babe ndakubonga ake sesithole nanku umhlabeleli utanelunyazo lwamadodana laba ke bawuthi nawuthi nje kuphusha usuka la kumathaphu uthi kuphusha uya la kaZombotse utafika uthole lunyazo lwamadodana lunyazo lwamadodana lithi unabantu bakho Thixo unabantu bakho Thixo livuma lomhlabeleli yenta njalo ke nyazi lomadodana baluve lunyazi ukuthi nembala lunyazi lolu angithi ke bazalwane sengifike lapho khona njengoba songibona nje sengime kanje ngisho njalo ngithi sengiyahamba sesilushaya silubeka lapho lihlelo sisakudeda ngalonyazi lamadodana sithi umusa neluthando lwaNkulunkulu galuhlale phakathi kwenu nibe nekuphila nibe nemphumelelo nibe nemandla egameni lika Jesu Kristu amen Church.